Arkadaşlar merhaba. Bugün size şömine rafı yapımını anlatacağım. Şömine rafının şekli fotoğrafta gördüğünüz gibi olacak. Yan kesitte de merdiven şeklinde bir şömine rafı olacak. Rafın iç kısmı boş olacağından dolayı duvara sabitleyeceğimiz ahşaplara gömme şeklinde sabitleyerek yerleştireceğiz rafı. Raf yapımında meşe ağacı kullandım. Meşe ağacını Ankara sitelerden temin ettim. Ahşabı kereste olarak alıp sitelerdeki bir marangozda sildirdim. Rafın ölçüsünü alıp kesimini yaptıktan sonra birleşim yerlerine kavala için ölçü alıyoruz. Kavala ölçüsünü alıp delme işlemi yaparken tam merkezden yapmaya dikkat edin. Daha sonra birleşim yerlerine poliüretan tutkal sürerek yapıştırıyoruz. Birleştirme aşamasında ahşabı vurmanız gerekirse direkt ahşaba vurarak zedelemek yerine atık bir tahtayı yani işlevi olmayan bir tahtayı kullanırsanız faydalı olacaktır. Birleşim yerlerinde C formunu oluşturmak için galvaniz köşe bent kullandım. Bu galvaniz köşe bentleri her nalburda bulabilirsiniz.
Let's get to the business. Vida yerlerini ince matkap ucuyla açtıktan sonra vidaların gözükmemesi için daha kalın bir matkap ucuyla giriş yerlerini genişletiyoruz. Let's get to the business. Ya şu ölçüyü alttan alıyoruz ya. Ölçüyü hep alttan aldığımız için oluyor sevgi. Let's get to the business. One night to get this. 'Cause I'm a million night just like this. Rafı sabitleyeceğimiz ahşap parçaların ölçüsünü alıyoruz ve bunları kestikten sonra duvara sabitliyoruz. Daha sonra duvara sabitlediğimiz bu ahşap parçalarının üstüne gömme şeklinde şömine rafını yerleştireceğiz. Zımparalamayı 240'lık zımpara ile yaptım. Daha sonra üzerine ahşap üzerindeki boşlukları ve hataları kapatmak için ahşap macunu, diğer ismiyle çelik macunu sürdük. Çelik macunu sürdükten sonra üzerine 180 ve 240'lık el zımparasıyla zımpara attık. Böylece pürüzsüz bir yüzey elde ettik. Çelik macunu kullanacağınız ahşap yağını veyahut verniği fazlaca tutacağından dolayı mümkün mertebe çok fazla macun bırakmamaya çalışın ahşap üzerinde. Sonlandırma ve vernik işlemini biz ahşap yağ ile yaptık. Muila Facon marka çikolata rengi ahşap yağ kullandım. Ahşap yağ kullandıysanız eğer vernik atmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yeterince parlak ve suya dayanıklı bir yüzey elde ediyorsunuz. Güzel bir sonuç elde etmek için 24 saat arayla en az 2 kat uygulama yapmanız sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi de sırada yaptığım şömine rafı var.